Barangay Election 2023. Auni na pu sumuyu at bisang magserbisyu kekayu, lalu na king Barangay San Vicente, balen ning Apalit, Kagawad Resty Fabian Cortez, kakatok karing busilak yung pusu. Resty Fabian Cortez, ing kagawad ning Baryu San Vicente, keti Apalit, Pampanga. Resty Fabian Cortez, ing kailangan ning barangay tamu, dakal neng asosopan. Ngang ali ya pang manungkulan yang meging boses ning kekatamung barangay. Tune meng kagawad, atin yang malasakit. Akapit tamung suporta na at obra na king Baryu San Vicente. Kareng mangailangan saup, agad yang susuporta. Resty Fabian Cortez, yang suportan, yang pilinan, misasametung tamu ngan. Resty Fabian Cortez, tamu ngan ayasahan, tangkilikan ing kayang serbisyu't katungkulan. Resty Fabian Cortez, kagawad tamu. Resty Fabian Cortez, yang boses tamu. Resty Fabian Cortez, tune mung kagawad, kasipagan king barangay. Resty Fabian Cortez, kagawad tamu. Resty Fabian Cortez, ating gawa. Resty Fabian Cortez, aksyun agad, kasangga kakampi. Resty Fabian Cortez, yang suportan, yang pilinan, misasametung tamu ngan. Resty Fabian Cortez, tamu ngan ayasahan, tangkilikan ing kayang serbisyu't katungkulan. Ing suporta na sakup na king baryu tamu, alapitan me agad. Tune meng kagawad, atin yang malasakit. Akakit tamung suporta na at obra na king Baryu San Vicente. Kareng mangailangan saup, agad yang susuportan. Resty Fabian Cortez, kagawad tamu. Resty Fabian Cortez, yang boses tamu. Resty Fabian Cortez, tuneng kagawad, kasipagan king barangay. Resty Fabian Cortez, kagawad tamu. Resty Fabian Cortez, ating gawa. Resty Fabian Cortez, aksyun agad, kasangga kakampi. Resty Fabian Cortez, yang suportan, yang pilinan, misasametung tamu ngan. Resty Fabian Cortez, tamu ngan ayasahan, tangkilikan ing kayang serbisyu't katungkulan. Kagawad Resty Fabian Cortez, iboto tamu.